Smishi Liam Ó Maonlaí. Tá fáilt roimh go dtín spidéalann seo. Fechant amach ar cheann mhórne. Stiúideo Cuan. Agus ar feadh uireachtaí go leith ba Cheoil agus caint. I gcuan an Cheoil.
Conor Connolly agus Mary Bergin. Tá míle fáilte roimh. Gur míle maith. Céir bheith Tom Billy? Tom Billy's a bhíonn sin agus cadéile na bláhannaí. Na bláhannaí Bláhannaí se. Ráitiún ó chundaí cíirí. Bhailedóir Tom Billy as chundaí cíirí agus níl samsa cé chum an dárna cheann bláhannaí. Just ten sí le réitín anías le chéile. Cad faoi seo roimh díreachtasteach go fán eile stócha? Ok, cas muid beidir cúpla riil, the Bell Harbour, the Flax and Bloom agus come west along the road.
Fáilte óhann seo, tá sé go hinntaach gohfuil bhain seo. Mary tá na géisiú leat le blianta agus Lauramuid níos mú ar bálín ach tá tiún eile agaí chun seint le chéile tiún Carolan. Seo ceanna fu mé go gcurid actually cúpla bliana hen an nuair dearnach a bhís in America bula mé bhí mar casan éidir le Willie Kelly ar a bhailín agus Patrick Orso agus bhí muid casa chuirm ceos bhí muid sí timppla socrú céir de chasamid agus just hosa siad a casa an siún seas na chula mé riamh ceandan ó Carolan agus go raibh go America chun tiún as bhailedóir iontak iad anyhow tá siad oh my goodness is bralam sa géisteach lob ba cha siad an tiún seo agus dig siad orm tafta agus dólam mé agus den thug mé go Conor just cúpla lá hin so Sean Mary an pí sin or WhatsApp so fi mé ag fálam an tún agus or dar ceapan sé all tá sé casta tá sé casta no like Says relentless is toch lí tá not even less a change a valachid so a valachid na gapachú goil de goil so you know agus lí éigen le faoin Carolan cé go déon siad de bailachí eisteach mar sin fannan siad de cheán lí cíns ná duine tá logic cínte a bhaint le tá weren't it Dachar gan iad ólam. But current sé isteach like the sican like tréis tamlín like oh yeah tá rudí á rá aige nach bhfuil na faoin cinse no it's tune on larger like so someone which fellas but I'm feelas buna míis Tá mis chun íirechttaí na teachtasteach libh so be mé minimal
Bhí sé tainehach. Yeah, so táid an seo sa spidéal cún an cheol an tainimetá a glár seo agus tá sé do rúchláán agamsa a bheith mar fearratí is dócha agus tá piano an seo mos chóir. Agus tá Mary Bergin is asplaach líochaite. Se. Agus inis man bhiste leat cé chumthú, cé leisú, cad as a tháinig do chuid ceoil nó inis dom scéal maiálar. Well, bhí ceol ag maithir agus má bháthir an dá híomh. Ceol clásicach agus ceol tradiisiúnta ar híomh má bháthir agus ceol tradiisiúnta ag maithir as chunda Kilkenny ach agus cais sé an cad melódian. I mean, ní raibh sé mar sár ceoltóir, but bhí sé an. Bhí sé an agus bhí an chríán agus hiic sé an ceol agus so bhí cógas sa chláán agan, so really ní raibh mór an am ag má bháthir casadh sí an bhailín. So but ní raibh bhailín sa teach? Bhí, so bhí, but ní raibh sé le go timpeall because leis an cúigear agan bhí sé áid. Sábháilte. Bhí, so ní acu muid é really mór an. But really bhí sort of ritual agan maidin de dónaí tréis an afran. Bhí ansaime cé go raibh sé as chunda Kilkenny so come on, an máineacht. Agus bhí an tathair Clár as chunda na Gaeltachts bhí an simige. So tréis an afran tháinig takeadh seachtaine teach bhí áit mór agan, spás mór agan agus bhí muid a gimmert yeah, just an glance. Bhí sé an, I mean, tame or a jar. Cé go raibh muid an ó, but I mean, thug sé an chance doing bheith páirteach. Agus aniu sin den just ribh an duine bheith seisiún agus thug a machchan melódian agus Hasimi sé cas ar a bhadog. Níl samsa cén fágur fiocht mé an bhadog agus cé das a tháinig an bhadog beidir Santi nó rud a cin níl sam. A bhí bhadog sí, Clár sí a bhí am, agus bhí bosca maiad sí, freisin. Right. But bhí mé ceol for economic agus dá meach an ór an a róla sam in maoinithe. Bhí me an é feicamach ar bhadog, just é casa really, you know. So, just, so, hasí sé sin na casa na marches agus polkas agus na tunes rithmúil agus sin, ceapam gur bí sin an fág bhfuil an éir sin béim agam sa ar an rithim, ceapam bhfuil an rithim like Harvard táach. So just as sin hasise. And then vi sé córta le uncle Noel Hill, Paddy Hill, vi sin honna a Corners Court agus vi mu jim lá léir. Vi mu jim máth Shankill agus níró Shankill, agus níró vi sé sin 50,000 ón caithear ag an am, like tá sé a mó. Ní Roma jim lá lé a hórsa bblion, really. Nolig nó rud a cínta. Ag am nolig, sinné. Blackburnies gon. No rudí chinnacht, My gosh, yeah. Agus, so, but agus vi Paddy Hill then cé gur as chun den Clár vi sé córte le Mrs. Crotty and Mrs. Harrington agus tháinig siad an amach ag a teach doin nar bhí mé óg. I mean, my bhí sé sin bhí sé sin aontacht domsa agus bhí siad encouraging, really. Agus ní raibh mé ach tosaigh bhí cúpla polkas a sógar, beidir nach even rón an méid sin a rólas agam. Agus bhí siad an thug siad an sais misnach chumsa agus. And then chuala mé iad a cas, because ní raibh éon record player na tád agin chun cheola chluisin. So Bhí má féad a roscail de géisteach lom. Dúil agus sé. Bhí sé ionintach agus. Bhí actually, bhí an tá. And then, chuamuid isteach ag comórt ar ag an éireachtas, bhí an éireachtas a siúlam ar na lé an am sin, a chuala mé Willie Clancy casa ar a bhadog. And as sin
agus bhí sé casa fadog sí Clár just an rud céine agus bhí sé casa ar an bailla céine because casam héin le na lábha mí ceart left-handed agus bhí sé mar céine agus dúirt bead an níos sin bhí mé rá leis just that sound like Willie Clancy, you know, because bhí amsa gró an ceol aige and just bhí big éire bheith mar I mean, bhí mé miles ó but ag an nám céine bhí sé Rome, you know, in Inten agus hiic mé an ceol. So bhí an tálam really, you know. Bhí agus Chunker old war like. Cínte. And then after me just seachtaine nuair bhí me chábhlín déag go baillion bóthir, so bhí me níos scoile chun cathair and then bhí níos mó níos mó daoine timp. Níos mó daoine. Ach tá an seis an rud is anna bhísíntach nach cha uaireanta, so nuair nach bhfuil an numar cáil go beidir tá níos mó seansa go dúil ochras nó. Agus bhí ormsa na tunes a fiochas suas go scioppaí, so bhí clús maitham sa bar. Cos mna fiochan suas nuair chuala mé tune bhí sé imí like ní roiin bailach eile an so bhí mé anscioppaí fiochas suas na tunes. So sin necessity mar na deartha. Tá na hanar fada teachtamach. Díanaan gá séft nó bhí mis ar scoilear cáin agus scríanam gur tháinig tusasteach chun moltóireachtaí ina stoilm uair amháin nó. Yes, scoiban amsa, my goodness, Agus is scríanam tú bheith ríist cho cinálta de gachtain a bhí simint, you know, agus go raithin tú. Just tá sé ní héontas ormsa gur Mrs. Crotty agus na daoine sin gur chuil gur raibh an éfach sin ort mar gur rath an éfach sin agat sa orinne freisin. Tá sé sin iontar leis an Yeah, cínte. Agus an sin arnóí an talbam sin íon tú. Is stoilm sais tá sé súsan sin a measc na cornerstones das na album a bhí aganne mar cheoltóirí óga a bhí a fólam agus bhí fuair mis sé saoirse ó bheith i mo cheoltóir. Bhí mis an na chuailach agus bhí sais brú bhra mé brú a bheith go maithir scoil agus idiachas agus tríú levéil agus job agus cad a tharlós mar an dhéanaan tú é seo agus cad ach leis an geol gaelach bhí rud agam gur hiig mo winter agus rudí ar nós lu tú an iireachtas an sin tá dríocht an sna rudí sin nach bhfuil mar tá ársacht a baint lo is féidir na tionólacha sír ar fad do riine i teacht agus a bheith a pléile chéile agus cuiinó mé go deoir lochan amara agus just mis agus móinter site i St. Burlington Hotel agus scata mór daine annacha daine ón Gaeltachta agus scuid muinter chun amara caile chraig you know agus sais tomid im leachlí agus cabhfuiln gabhra rósta agus caile chraig agus sinad rudí a chuí a bhaim ormsa. Conor, fáilte róta. Is brelam sibh le chéile tá omláine in san slí go seinan sibh agus an slí go réitín sibh le chéile. Cad as de tain? Tro sé drith de Clárín, neisceart na Gaillimhe. Okay. And I suppose an ceol bhí agan Somalia. Níl bhí lá an ceol an ach ní rá éon uirlisí an. So tá cuileró ar an radio agus an telefís, you know, radio na Gaeltachta, nó TG Car. Sure. Come west along the road. Clárachí mar sin. Bhí motisme óirí ag dása set. Bhí sé bhí gcónaí a géisteacht le ceol tradiisiúnta. Mar bhí mé óg, bhí sin, you know, píosa am, you know, bhí mé i géisteacht and tá sé sin go jazz or whatever, it's grand. But
Yeah, agus I monscoil den hus mé ag seint an fadóg. As na trocha bhí léin a bhí an bhí barteagin ará an sim agan sa ceol, so sin an rud amháin a rinne mé go maith. Right. It's like, Yeah. Tagum leat. Agus cén uair a hosú ar Musca? So for me an Musca nuair bhí mé gábhíon déag All right. le me brethla. And agus brethla, yeah. a Roché Laura go good. No unsurprise a bhí so osca no. Cur má tuismitheoirí an ceist orm like and is it like you know Fair enough. yeah well like you know Different like, approach, definitely. yeah well like bhí an busca you know an Údarás going to na Gaeltachta like Yeah. do you know what I mean Yeah. agus you know agus Yeah. her na Gaeltachta Sure. Deisceart na Gaeltachta there's been me bhí sin like bhí like a lán ceoltóirí chimp in the heart like you know the mar bhí mé dul go sesiún le you know Tommy Keane, Jacqueline McCarthy, Tom Cusson, Charlie Harris, you know Desmond Kerr. So bhí tú siúla measc daoine gur a meas an áardach agat ortha. oh yeah Yeah, oh good year yeah. like, hanging under every note. Yeah. Yeah. like ma céad sesiún like bhí sé le buscador agus aránaí áitiú le Billy Carr tá sé clean the fear na inis agus bhí sé le Desmond Kerr agus sin má céad introduction so to speak den ceol Joe Cooley. Okay. Because bhí Des ag seint le Joe. Bhí. Nuair a bhí sé óg. Nuair a bhí sé ina féhadaí. So yeah, so tá a lang ceol timpeall na háite Somália, so bhí antá orm nuair a swinne mé siar. Tá an táling in éire nach bhfuil in áíar a go bhfuil an Severus seo ceol agus go bhfuil an sais an angach seo agan sa tír agus go ganglíonn sé muid. Go bhfuil muid a caintenéis ar daoine tá imimehéir slí na fíorne ach tá siad fós beo sa cheol agan agus tá muid buíoch agus cuineo muid a gcóna iad sa chaint agus sa cheol. Agus an sin tá is go bhfuil fuireáiltocht sóisialta buint leis bhí mé caint le síle denmhar marall sin freisin gur bhfuil áit de gacha aonáis duine ag an sesiún agus Sean daine agus an daine óga meascail le chéile. Meascail le chéile agus síimeacha Cínte. ina chéile agus na féin. Antáchtach. Antáchtach. Seo bogad muid réile déta mu se bheith a caint so bí cad Táid cúpla corn fipa socha an céad ceann de Leitrim Fancy agus Callahans. So trí car.
Támuid an seo sa spidéal Stiúideo Cuan. Déanam is cúpla port. Ard an bóthar an Paddy Taylor is better. Now, come as a danger. Oh, yeah.
An ratu ergari gnu awaktu ein mora nu awaktu gilena finna agus gefn nu aktu antu bachuras povilse bla nu aktu ma Valentine on Roshi Buckley Sairagari agus Conor Valentine is Nirashi Lockley Marata.
Riúisle tá sé bh géistecht le cuan an cheoil an seo raidió na Gaeltachta ardmhinicíocht fad. Tá ggóúidir uasal an seo ceolúidir ceoil. Mary Bergin agus Conor Connolly a Mosca agus bhadóg Stáin. Bhí muid a caint ní balúthe conas mar a héan an stáite a bhaim marin agus conas mar a héan beidir tafada a bhaim, the red light, nuair atá tú do thuimhnas a seint nó conas mar in Eileán si leis an géirds. I mean, tutas taisteal ar níos le. Bí tú taisteal ar fud a dáin ná bíon? Bíon, yeah. Agus ní éireann sé éonáis níos éasca. Bím sin nervhíseach an támar fad. Go míon? Bíon. Actually, na hórintí nach bíon nervhíseach. Bím sin nervhíseach nach bhfuil mé nervhíseach. Wow. So, okay. Well, Lee she's. Okay. Agus cad faoi bring Lordy and sin. I mean. No, but just like ní féidirlumm sa rá, like weren't bín sin níos measa agus ní féidirlumm sa rá. Ní bhreathn sé ar an méid atá sa lucht éisteachta. Ní bhreathn sé ar éonrad just iad sam sa cinnta bhíon gáil timpeall maoinithe ach you know, weren't been sin níos measa ná weren't eile. And then nuair a hosnim a casa weren't éireann se kind of relaxed ach weren't eile ní bhím se mar sin go dtí go hiúla más a stáit. So tá sé sin tough. Ní féidir le rá céir a hárlós really. Yeah. Bíte san éir a gcónaí. Ach ag an ná céine buineann tanafas. Ní féidir am sa rá tá measc an idir an dárad an nervhíseach agus an buineann tanafas. Mar tá sé soiléir le héisteach le do chud ceol go muineann tú tanafas. I mean tá just buineann tanafas. I mean, eveness. Yeah. But being on crá. Crá crí. Yeah, bím sin nervhíseach. Cad faoi session, I mean, scéal eile fad. Oh, scéal. Yeah. Even nuair a bhí muid a cleacht a cúpla páirtla céile an seo bhí an ceol ceapam hen gró an ceol difriúil. Bhín sé. Athraíonn just rud just titan rud as a geol nuair a churann an solas deara gán. Ceapam hen, dom hen. Tá sagam. Yeah, ní sé chónádáireacht. Ní féidir an bhéir ar a rá céirdé, but just fohíim beag an on difriúil, you know. Yeah. And bíonn sé like agus a sesiún tá sé even níos éasca, like, you know, it's just pure pleasure mar a deirtha. Ach, but nuair bhí muid a casa le chéile just a cleachta ar a túnal so is fi sé even. I mean, people with tanavas, no bother. Now, not going with tanavas, but tá sé beag an on difriúil, you know. Yeah. Nor vitu ag rálíam like súbnas an ceol like fágan an súbnas you know díreach you know like gwyl an last jarrag you know Solas yeah. Well, an rud a Braham se faoi sin ná Captain Braham mar Rúchlan dom a héin go bhfuil sé go gahamé an go bhfuil sé de Rúchlan anam dom héin ceansú a dhéanamh ar na móthúcháin sin agus an sesiún a bhreithir an stáite. Agus bhí you know bím sé chuirich sé an gohharm go meach liste mar ceapam go gcuireann an liste go gcuireann sé sin go gahan tú sais living up to den plan tá dénta agat agus so I héilse mar cheoltóir déanam íireacht an nádúr a chur ar an stáite agus sais just gan ghlacha leis an nervhíseacht agus gan glach agus so go bhfuil cad an sin nuair a thiocas an inspráid gur féidir lín dul leis, you know. Má
No take him ach bín liste amsa ná ach ní bacham leis an liste go minic casam tunes diffriúil ach muna bhfuil an liste amsa mar backup because hála sé gomsa Roar, Gloucester na Tinóide bhí mar chas agus hála sé is Slattery's Capel Street gur just chuir má intin blank ní rom an smuoine bhar túna be. I mean bhí mé ag oscór an lochtéisteach agus bhí mé just near Horn. Just, I mean, Chiapas gur cúd nómad a bhí an, now Nero, split second, but she's on impact a bhí orm. Scanner sé mé, so chuileúir a chasam sé bín liste an, but ní hé sin gur béin na tunes a chasam mé. No, absolutely not, because brahan sé an Brahan sé an vibe a hagams ón lochtéisteach freisin, like tá dárad an. Agus cé go bhfuilm a rá bhfuil mé nervhíiseach tastín beag an ní nerves a bheith hart ceapan freisin. Yeah, so is tá sé dechar idir an dárad, you know, is meascán an dárad. Cad bhí thuile ceoil mar sin beidir Mary Fumáil beidir go amach. Okay. Casa mé an bín sin lóchra. Scobilm san céadú chola mé darcha chahanna canan an orange an ná beidir nach bhfuil mé casa díra mar a chasar sár áránathe. Oh my God. But anyhow. Well, chola mé tú níos luach á hains agus dahin mé láireach ní darach ach gur óránathe cloiste agat. You know, bhí sé soiléir nach nóta nóta gur róla mé tú an tún ach ó bheith géisiart leis an faoinse, ó bheith géisiart leis na hóráin agus bin é chéadrúd ar chuig go bhaimmarm agus tá sé go hálinn. Okay.
Maisiú. Tá sé den nógan ar a glóir seo sais tob chomodóireachta thugtar sais improvisation is tócha. Tá sé den nógan sé trí bhaintas rud a cinti dhéanamh as an nua, gan a bheith ar ein rud róáiríí dhéanamh ach mar sin héin sais expression mar a dteirtha rud a cinta chuir trasna ceolbar agus tá trúr goinn tá fedalgstáin, tá bosca ceol agus tá piano, tá chlár, tá báran. Ach so, tá mé rud a cíns agus fechomid cead a thorlás. Ok. Cuan an Cheoil. Má dhéanana tú drochnóta generíiste.
An cé dúcha é siúile. Yeah, God, bhí me chun rá tá sé seo denta hanad tá Well, not the tafta iad leis. Sin difriúil, yeah. Is toch, I mean, nuair a cumach na hóráin, cágur hosa siad áite cíns. Á bíam sé tháinig- cuma tún Sure. Somália, tá sé sin difriúil ach just rudicins totally Yeah. as an air, As an air. just agus an tafta siúd, you know. Sure. Tá sé... Is maile méile, is mar hosa sé sin a tárlú domsa agus mé leis an band bliantach ina agus ceapam go dárlaíonn go bhfuil seans go rudí iontacha tárlú nuair atá gachta na sásta just léiminn sa isteach. Is cumlum, vi mis sé casa soos féle scaries, cúpla blin ó hen, inis, but vi Joe McKenna casa ag an féle freshness, vi ar in the castle céile for Rudikins, agus vi meid Clachta, hog man amach fadogs ísel, you know, whistles, agus hos muid casa, na should they just agus hos sé casa tú, just Gonádor, just mar sin, just ní gimmert leis. Yeah, just agus casa mise in angel leis agus an fum atran. I mean, fe sé dríochtúil, just agus ní roiin den vi just vi mit an óstand sa seoma, just sin Clachta. But vi sé dríochtúil an ceol a hánig, agus nílas agan céir das a hánig sé. Vi sé really... Yeah. Ceapam go te anna bhaintiúil spás mar sin ágans sa lá do lehéid sin. Yeah. Mar ceapam, go... But hug sé mar surprised dún hen, vi muid go, wow, céir a hálan sin, you know, vi sé... Yeah. Well, I mean, vi sé sin silir fiúin an isis agus tusan ar hánig is isteach leis a bhedóg an sin. Whoa, she's done this before, like, you know, sásta léimentisteach gan a bheith cúlach sin chuid amháin de ach tá rud a cínt san tón a gléans an an géad nóta elevator. Ar nós córa aglah nuair bheith fá caiintla duine ní scrímuid an córa amach rim ré. Bóla mid le chéile agus mátá Gomininic bíon córa bragan, versa, inig versa, orintanta bíon córa agus ní bhíonach éon versa bháin i teachtó taobh bháin. Ach, deach ná, you know, agus is ionintach an rud é síl. Ní sweenin to sin, really. You know, just told if we granted it. Ní smaoin agus tagan na focail amach gomininic in anist it's freshen, like, cada agus is féidir le córa do héile a chur I gceart ar feadh cúpla lá eile, you know, just búla le cara ar feadh le cuppa an cafe agus córáid as casan sé an bád is slí a réitíonn leis an dain mhór, you know, an socha le ceol tá tools agan chun muid a chur an aithne leis an dain, leis an saoil, agus leis an más, agus leis an bá, agus an fás, agus ás, agus gachéin rud idir atra. An pure drop, cad a chialaíonn sé sin, an cad é, bhí muid a caint ar báil ar the pure drop. Cad is brí leis nó duite, Mary? Mar chuincheap leis a geol. Leis a geol, yeah. An pure drop domsa na ceol a bhúlam mo chré, really, like just teintteach mo chré. Agus gúil mé gan ní féidir an curry, really, just bím se just stoppi stan áit atá mé. Agus just sin and it's really is commissais ceol. Sure. Just agus ceapam héin, just bí me smuoine bhar seo, agus ceapam go gaithí an ceol hacht ó chrí an duine cinn atá chasa. Má tá sé tacht ó ionte nó to impress nó... Ionteacht nó... You know, má tá sé de géire iad héna chur
amachchan sin, ní aibríonn sé. Níl an ceangal sin idir crí an ceoltóir agus crí an éistóir agus sinna cheapam agus gan é sin ní héin an ceol isteach chumsa. Is cuma an caid an atá ag an ceoltóir. Muna bhfuil sé teacht an áit sin. Ní fogam sé, ní fogam sé mis chorbe ní. So sin é an pure drop a chumsa. It's covered on some even a shan violet or a viach Michigastach lob, nor a hosse Michigal temple the tear of hope my car my water, I guess just home a tastel, like it's just the storm hain about just main, just good, just heading off in the mini minor. Agus, but it's the shan violet or agus the shan flute players of me. But go more na files or agus Nero Kaitan an wahai Galora, I mean, she's kind of scratchy Galora, agus, but fi rod a kintak up on Rihim, agus, need a Samson, ni fezum of, but Shinne and rods, vi shin a bit of pure drop up. I'll cut go gaile to Mary. Tá Connie in issue the Nile let on the will. All in the plinta is Galway woman, Miss Fuller, Tom Chala, the Caraca Blin, I'd say, yeah. And sure, people going to marry about no. No, it's suspicious. Suspicious. Agus tanto suspicious. Be seen suspicious nach ro. Vi agus vir me tacht an nur vi Alec an Shaw agus vir me Shaw le der seachtaine agus God vi seen interich to use. I mean vi schlier le Alec kon. Oh, vi Alec. Cradling in a very gill nach ro. Vi sé integrar fad, vi sé ceolvar hic sin ceol agus ní ró ego a beige, vi sé always the background just tasty, just hic sé, ní chur sé jacker ein ceoltar, nor chur, just weaving, so vi sé Tá mass an ceol like, agus clushin too like in a cage ceol, agus rihim a bheith vi sé go hála. Conor, we'll reel on. Cúpla reel. Yeah. The Abbey agus Mary McMahon.
Now, Oran. Conor, and therefore Oran. Yeah, so bana mé trílas árán a fuair mé an áránaí is fearlumsa na seán chunacha as RTÉ Raidió. Yeah, bhí sé bunathe le blianta fada I airthar na Gaillimhe in a Hascra, yeah. Fuair mé cearnaí seoltaí séta. It's yeah, kind of gá cearnaí. Yeah. Kind of Cheoil 78. Sure. It's not like John or bhí sé hartar an gléas céine mé hain, so bhí sé kind of éasca na áránaí na, you know, ólam, you know. Sure. So yeah, bana mé trílas, sure. Tim, le toil. It's a when on we walked, it's a in the Léiriú, stuck na bhísín se faoi one a dom. Stuck absa de scordnach, a bhí gan nóir we sta bélín roi as faoi lachalom. Is da Gaeltachta faoi maoinithe goribh tú I nevin leis a tartar ball. Oromhaín sé gimrach as láthair Drochada bhéal agus a críad lár. Is ní bánach chuire atá Bergin lónan chéirseach nó an taine na glas. Ach when on we walked a bhí land an Réiriú is gur cosúil an péine nó sa gá. Bhíg sé gá sírí go nadí is deir siad go bhím sé ála seall. Ach devan jóra dáhhaite nach a scuile de sír agla is go main si bas le tart. Agus dúir sa má bhean lom le gan den ól mar nach main si bio ach seall bio gear. Is da dúir sa mé le Godach si a héach mar go mai a déir ma héil se an jochudal. Is nach fecin si bé a fi ban a ré a hua in igleis a tartar ball. Agus a chorsaní cléfe flachagí vor mél mar jórí ní waisi ní urmás. Oh, God, come on. Fair play, right? Neadar They're mad. bhfuil sé féarach. Okay. Feicimid, ní lis a goin gotí goimid bás an féar na nach féar. Tá sé sin cinnte. What's the part close to mar sin? Yeah. Yeah. Okay, so Casamwich, Diva the dancer, on the account Redigan's mother, agus on three account the Winnie Hills of Leitrim. Only.
maithagaí a riúisle gur maithagaí is ocht ó go dáma chahabh in ardánta. Tá mé tréisiúireach le go le iontacha chatha I ggólódar ceolmhar agus cineálta Conor Connolly agus Mary Bergin gur maithagaí is ocht a bheith anseo. Fillaríist agin a cháirde beidh a thuile ceoil an teachtain se chugaine ag an náam chéanna an seo cúan an cheoil. Cad a hainnis mit inis chun críocha chur leis e? So trí rialna an céad ceann the Boy in the Hilltop agus the Enchanted Lady agus the Holy Land ag an Jera.